Joto okra chakra o grupo tongnai chini bubagra butongo chini honorable tipramotan president butongo tai chini joto warriors tongnai rono paiple hambai kulumo srapsa sekang chini subjonal chairman borong gonang depsadon jamatia je kaisa kaini voice note rimani obnoti ang kisa clarification rina muchugo thangnai koekdin sekang bubagrano against khaye bubagrani birudde kaisa press meeting khaijaga buni netrite tuidu party office a jaga chini chere rongno YTF jotono no wrong information diwoi barno kuthum diwoi buni netrite a jaga press meet khaijaga abo jotoni khogon khananai and abo ani kokya abo elakani chini local reports ni mutabek nango koksai tongo borong je thani je information manman mutabek and tini haino hai kabama jaga local leader MLA MDC nangnai hinai sauka local no riman ya golobu bises ka ani against to bahini bokok saka actually thangnai nirbachono jotono no ang independently borong no samung tangna bagai yafarka je borok samani mutabek borok ane je condition riman mutabek elakao nang tongnya fan choliwo jung full fledgedly samung tangnai haini samani yagulang borno yafarka and elakao tofono tongnya fano ang sob somoi no laisui tongo jebabe ang je hare ang joto jagano berai tongo joto jagano ang samung tang tong guriboi amsuke oino sabo khai tong ang saimia but ani level ang je mansa ang khai tong bubagra je dagiman mutabek and kabangma chererok kabangma borok rok sigla rok rogi je somoyo problem face onga somoi no ang je jagao hospital hindi obo hindi প্রত্যেকটা জায়গানো আং হাজিরিঙ্গো সময়ও পারাতিকে থাংমাই এখনো at least kerengbar জিবি রগল থাঙাই নাইজাও and jam mansak subai buru tau buma bupa kri haki yakar ja hindi samani tini borongni kokbaino borongno full fledgedly samung tangnan bagai borongno dayitorika and সবচেয়ে ইম্পর্টেন্ট কক গাঙ্কাই borok ano elakao asita tongdi full fledged ano yapadi jongno yapadi ni samani karon kha abongkha corruption khainani corruption buborno khainani sujug rika kobo khaikya kobama proman bo tongo aboni yagulo bo bubagrano hamia saitungo aboni yagulo bo MDC MLA jesapanoti promothani je onnano leader tonano hamia so jemon borok temon borno sujug burika hiaba aboni yagulo bo bubagrano hamia samani obongkhe belai kheno jayaklayo boni bagai borom gonang dep sadon jomatiano party ni tiklai running thung immediately subjonal chairman to boma koksinai and party ne tiklai na thung boni sathe sathe boni loge je sango pango tonai borno bahino immediate party tiklai na thung omona ekta ni request omona ekta ni oimung tai kichia thangnai 2021 ADC নির্বাচন bo problem create khaikya tak bahino hai problem create khai tongo sara bochor negative piro tipramot ha tongoi tipramot hani negative kok pirnai umahai borok khub কম no o komni bisingo je tongnai ingkha ompini subjonal chairman bono karite ko ekjona tongo identify engjak haipano bubagra samani bagai jotonon thanjao tondi hamjagai jotonono ekotao tondi unity tongde hini samani karone bono tonmani tabugla tai man soglia tabuk dojo sima lai thangka isi khulumka ok kok je request narang mane obono immediate positively response khainang tong chini borong gorang president tai chini bubagrano koinai omo positively response khai borongni upor against borongni against action anang tong hambai khulumka